I'm done with work. I am going into episode 5 of the Eclipse. Don't really remember too much about how it ended. I think they were going to the coffee shop again, right? And Diane kissed Ak on the cheek. I remember. But then the preview made it seem like they were going to fight again this episode, so we'll have to see what happens with that. Cute. I've been thinking about the show all damn day. Yeah, they're back at the Cafe of Diversity. มึงมาทำไมที่นี่อ่ะกูอยากกินกาแฟอ่ะงั้นมึงก็ลงไปซื้อดิกูรอบนรถแล้วกันไม่ได้ได้ดิทำไมไม่ได้วะ Too quiet. It's not very often I say that, right? So grumpy. มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยถ้ามึงไม่ยอมลงไปกับกูนะกูจะโพสรูปนี้ลง Cute. มึงห้ามโพสเด็ดขาดนายอายัน He can and he will. I believe it. ถ้ามึงไม่ลงไปกับกูดีๆอ่ะกดโพสเลยนะ How can you say no to that face? He has such a cute smile. Very sweet. I like him a lot, no? He's great. It's weird because in Not Me, First's character was quite chilled out and mellow, and it was actually like his partner that he was paired with that was quite high strung. Like Dan was quite stressed to begin with, but Yok was always like really carefree and smiling, whereas in this he's kind of like the high strung one though that needs to chill out a bit. So it's interesting to see him play a role that's like quite different. This song is gonna live in my soul for the next 5 years. It's very chill, no? Cafe ปอยินดีต้อนรับค่ะอ้าวน้องอายขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนร้านพี่อีกอ่ะครับฮะนี่น้องที่มาวันนั้นนี่ใช่ไหมคะจำผิดคนหรือเปล่าครับจำไม่ผิดสิวันนั้นน้องมากับเพื่อนอร่อยคนไงใช่ไหม Awkward. At least Diane already knew that he was being followed, right? อักครับมันชื่ออักครับน้องอักยินดีที่รู้จักนะครับครับตามสบายนะครับพี่ก๊อฟพี่เด็กไปรับออเดอร์ได้ครับขอบคุณครับคราวนี้มึงจะยอมรับได้ยังว่ามึงสะกดรอยตามกูมาที่เนี่ยกูไม่ได้สะกดรอยตามมึงกูเห็นคนเขามารีวิวที่นี่กันเยอะกูก็เลยชวนไอ้คันมาลองดู You lie a lot for someone who's a terrible liar แหมเก่งชิบหายมึงเลิกพูดได้ละเอาโทรศัพท์มากูจะลบรูปไม่มึงอย่ากวนตีนกูได้ปะกูยอมมาที่นี่กับมึงแล้วมึงก็รักษาคำพูดหน่อยดีกว่ากูลบให้ก็ได้ Cute กูบอกให้มึงลบมึงส่งมาให้กูทำไมก็กูลบในเครื่องกูแล้วไงส่วนในเครื่องมึงอ่ะมึงจะลบหรือจะเซฟก็แล้วแต่มึงนะก็ต้องลบดิวะกูจะเก็บไว้ทำไม
I don't think he believes you. I don't know if I believe you either. ตกลงมึงพากูมาที่นี่ทำไมกูรู้เรื่องแล้วนะที่มึงไปช่วยคุยกับอาจารย์ทุกคนไม่ให้มาลุมกูอะ You did do กูก็ that, ไปคุย yeah. กับอาจารย์ทุกคนปกติเปล่าวะมึงคิดมากไปเองเปล่ากูก็ไม่รู้นะว่ามึงช่วยกูทำไมอะแต่ก็ขอบคุณนะ กูนึกว่าคลังคำศัพท์ในหัวมึงเนี่ยจะไม่มีคำว่าขอบคุณสิ He's been nicer than you have. หัวกูอะมีเยอะกว่านี้อีกนะว่างๆลองมาค้นปะ He's nervous again. It works like a charm every time, no? พี่ก๊อฟครับเอานี่แก้วครับ หูดับได้ไงวะกูบอกกูต้องรีบกลับมึงไงต้องทำต่อ มันหมดแล้วอะ I love the dynamics so much. I'm not gonna lie, it's great. We just need Act to lighten up a little bit, you know? I don't blame him for being the way he is, with the amount of stress and pressure that he has on him. But we just got to get him a little bit lightened up. คู่กูนะ Interesting. Cute. I get the feeling he already likes Ayan, no? He just... I don't know, does he think he's not allowed to like him or something? I don't know. But he definitely comes across like he likes him, no? มึงดูมาดิกฎโรงเรียนห้ามใช้โทรศัพท์มันก็ยังจะใช้อีกไอ้คันมึงปล่อยมันไปเถอะแต่มันทำผิดกฎโรงเรียนนะเว้ยมึงไม่ได้ฟังมันเหรอวะมันเหมือนกำลังสอนผู้ใหญ่ใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรสักอย่างอยู่อะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญกับมึงมากก็ได้นะเว้ย Interesting. You were told to take the phones off of everyone, no? กูวันนี้มึงแปลกๆนะอ่ะนั่นดิแต่กูว่ากูเห็นด้วยนะ He definitely getting a little bit less strict with his rules, no? โดยที่ไม่ฟังเหตุผล And enforcing them and stuff. คูณ2เลยคุณดูแย่เลยตอนนี้ Oh, he's so scared. ผมขอโทษครับพี่พอดีว่าที่บ้านผมไม่มีใครอยู่เลยอะแล้วแม่ผมต้องรีบใช้คอมอะผมเลยไม่เป็นไรครับแต่ถ้ารอบหน้าต้องใช้โทรศัพท์เร่งด่วนเนี่ยไปติดต่อที่ห้องฝ่ายปกครองหรือไม่ก็ชมรมสารวัตรนักเรียนนะครับ ได้ครับพี่ That's a much nicer way of going about it. Proud of you. Maybe don't tell the scary dude that you did that. นั่นดิกูว่าแปลกแต่ก็ดีนะกูชอบ Mm. ชอบมันอะไรอ่ะกูถามดีๆอ๋อกูว่ามึงแปลกแปลกมึงโอเคเฮ้ยไอ้คันคาบยูโดอ่ะกูคู่กับมึงนะ They're kind of sweet when they don't have to be strict all the time, no? นั่นดีไอ้อะแล้วมึงคู่ใครอ่ะมึงก็ต้องคู่ไอ้อายดิมันสัญญากับอาจารย์กลาคุณไว้แล้วว่ามันจะเป็นคู่ซ้อมให้อายอ่ะใช่ป่ะ ก็คงงั้นแหละแม่งโคตรเป็นภาระกูเลยอ่ะกูสอนอะไรไปไม่ Such a burden. พวกมึงขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปส่งงานจานพิลาก่อนโอเคเจอกันเจอมึง His behavior is definitely changing, right? I'm noticing it. He's just getting a little bit more relaxed about the rules. He's questioning things a little bit more often. He's actually trying to figure out by himself what's right by listening to the conversation rather than just assuming that what he's been told is right. ปกติมึงเป็นคนไม่ยอมคนทำไมมึงถึงยอมให้คนอื่นทำกับมึงขนาดนี้วะ And he's thinking about Ayan a lot, no? มึงจะไม่ใจร้ายกับกูอีกคนใช่ไหมวะ
not have Ayan be sad anymore, please? I don't like it. กูบอกให้มึงลบ มึงส่งมาให้กูทำไม ก็กูลบในเครื่องกูแล้วไง ส่วนในเครื่องมึงอะ He has to keep it, right? He has to. You're using your phone. You're not meant to use your phone. ทำไมไม่ตอบข้อความกูอะ Cute. Of all the reasons to break the rules about using your phone. กูกำลังจะลบไง Cute. I love his smile so much. แล้วทำไมยังไม่ไปโดโจอีก ก็มึงต้องคู่กูไง ลืมเหรอ มึงจะให้กูเล่นยูโดคนเดียวเหรอ แล้วใครใช้ให้มึงไปก่อนเรื่อง จนไม่มีเขาอยากคู่กับมึงนะ ตกลงจะไม่ลบใช่ปะ ลบ เฮ้ยเดี๋ยว อะไรของมึงอีกอะ ถ้าจะลบอะไปลบที่อื่นได้ปะอย่าลบต่อหน้ากู กูไปลบที่อื่น These guys are growing on me a lot now. It's very sweet. นี่มึงจะไม่ไปเรียนจริงเหรอ แต่ถ้ามึงทำแบบเนี้ยห้องเราจะเสียกันหมดนะเว้ย Oh god, now what? มึงไปไหนมา กูไปตามไม่อายอ่ะ กูกลัวมันขาดสอบ แล้วนี่มึงมีอะไรหรือเปล่า Not the reaction I thought he would have, no. I thought he'd be a bit more jealous. I forget what they talked about at the beach. I know Khan said you can tell me about anything that's bothering you, but did they actually talk about Tua spending time with Ayan? I don't think they did, right? So is Khan still like misunderstanding that situation? Don't know. Jeez, man. Well, if Ak and Ayan are both here, who the fuck is snooping? Who would be interested in that notebook? Except for Ak. Ak's the only one who's been trying to get to it, no? He noticed immediately. I guess he would, right? Because it's important to him. I would assume it was him too, to be fair. He's the only one who's been interested, right? In what's going on with it. ถ้ามึงไม่เอาคืนมาให้กูอ่ะ กูจะแฉให้มันต้องเรียนเฮียเนี่ยทำอะไรไปบ้าง มึงหยุดเพ้อเจ้อได้ละ พวกมึง อยากรู้กันปะว่าจริงๆแล้วอาถรรพ์ของเรียนเฮียเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะบอกให้มึงหยุดพูดไงมึงเอาคืนมาไอ้สัตว์กูไม่ได้เอาไปมึงเอาย่อยอ่ะให้หยุดดิเฮ้ย Dude, Ak was in the class with you, fam. กูบอกให้หยุดยังอีก We didn't see Khan in the class, and we didn't see Tua in the class, and I don't know if we saw Wat in the class.
แล้วตอนกักกันทำไมไม่คิดวะ อาจารย์จะลงโทษผมยังไงก็ได้นะครับ แต่ผมขอแค่อย่ารายงานผอ.เรื่องนี้ครับ ไม่งั้นทุนที่ผมได้ต้องโดนถอนแน่ What does Ayan know about the curse? Other than the fact he thinks it's not real. And ก็ได้ กูเห็นแล้วว่ามึงเป็นคนที่ใช้ได้ what does Ak know about the curse? Because he just like flat out punched him, no? When Ayan was like, I'll tell everyone the truth about the curse. อาจารย์จะให้ผมทำอะไรล่ะครับ ผมทำได้ทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่มึง แต่มึงสองคนต้องทำ เฮ้ย ไอ้อักไอ้อาย สรุปพวกมึงมีเรื่องอะไรกันวะเนี่ย ถามเพื่อนมึงดูดิ Oh, congrats, he's not gonna flirt with you now. ไม่มีอะไรอะ Who would take the มึงใจ notebook? เย็นกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ พอไปเล่นอายทีไรมึงแม่งหัวร้อนง่ายตลอดเลย ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรเชี่ยอะไร ก็กูบอกไม่มีเฮียอะไรไง เฮ้ย ไอ้คัน กูว่าเราค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลังดีกว่าวะ กูว่าไอ้อักเนี่ยมันคงไม่อยากพูดเรื่องนี้ตอนนี้หรอกวะ เดี๋ยวกูมานะ เฮ้ย ไอ้อักมึงจะไปไหนอะ It has to be a student, right? Because they were wearing the judo outfit. You could see the sleeve. But those two come across like they had no fucking idea either. So who would take it? มีอะไรเหรออ้าว We don't know anyone else. We literally know Wat is the only other person, อ๋อ right? อาจารย์ชาดกไปสัมมนาที่กรุงเทพ Wat and Khan. ก็ That's เดิ it. นทางไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่แกโทรมาบอกอาจารย์ไว้นะว่ามีเรื่องด่วนอะไรโทรหาแกได้ อักมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เปล่าครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ สวัสดีครับ Oh, we do know Tua. มึงเอาสมุดบันทึกกูไปใช่ปะ กูไม่ได้เอาไป ถ้าไม่ใช่มึงก็จะเป็นใคร Would Tua take it? ใครขโมยสมุดบันทึกไอ้อายไปวะ กูอยากรู้ นั่นดิวะ กูก็อยากรู้เหมือนกันวะ ถ้าเป็นคนก็ดีดิ กลัวจะเป็นอาถรรพ์สุบโลมากกว่า Oh my god, man. This curse. I still don't. I'm not on board with the fact it's real. กูเห็นไอ้อายมันโพสต์สมุดบันทึกเล่มนั้นติดตัวตลอดอะตอนนี้มันคงรู้สึกแย่อะที่ได้มาหายไปแบบเนี้ย ดูเป็นห่วงมันจังนะ ไอ้ทัว Oh, we know that guy too, right? What's his name? Namo? มึงไปไหนมาวะ ไม่มีอะไรอ่ะ มันยังไม่เข้าห้องเลย Who's the culprit? ตั้งแต่มีเรื่องกับมึงอะ It has to be Tua or Namo, right? We don't know anyone else, and I don't think it would be Khan or what. วันนี้เราจะทำควิสกันนะ ครูจะให้เวลาพวกเธออ่านสิ่งที่จดไว้ 15 นาที แล้วเรามาเริ่มทำสอบ ครับ Ayan hasn't even turned up. เริ่มอ่านได้ละ มึงมานอนอะไรตรงนี้เนี่ย เรื่องของกู กูมาตามมึงกลับไปเรียนคาบเมื่อกี้เขาก็มีควิสกันนะถ้าคาบบ่ายอาจารย์เกิดสอบขึ้นมาอีกอะมึงจะขาดหลายวิชา นี่มึงจะไม่ไปเรียนจริงเหรอ แต่ถ้ามึงทำแบบเนี้ยห้องเราจะเสียกันหมดนะเว้ย กูรู้ละเดี๋ยวกูตามไป ขอนอนต่ออีกแป๊บนึง
Well, he seems upset about losing the notebook, but he doesn't seem like frenzied or anything, trying to find out who did it. So there can't be anything like too problematic in there that would get him in trouble or anything, right? Maybe he's just really attached to it like he is with the necklace, no? กูไปตามไม่อายอ่ะ กูกลัวมันขาดสอบ แล้วนี่มึงมีอะไรหรือเปล่า เปล่า กูแค่มาดูมึงเฉยๆอะกูแค่กลัวไอ้อายมันมากล่อมมึงให้มึงไปรวมกับพวกนั้นน่ะ อ๋อ ไปเรียนกัน Interesting. Very interesting. Gay panic? It was Tua who let go? He knows, right? Because he said in the library, or it might have been on the beach actually, he said, oh, you're uncomfortable around me. Because Tua is like known by people that he's gay, whereas it looks like Kana's got a little bit of in the closet, really terrified kind of stuff going on. Don't be mean to the doggo. Oh god. กูไม่ได้เอาสมุดของมึงไปจริงๆนะ กูอยากได้สมุดนั้นก็จริง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่กู กูรู้ว่าไม่ใช่มึง เพราะมึงก็อยู่กับกูตลอด Duh. I said that. เมื่อกี้กูโมโหก็เลยคิดน้อยไปหน่อย That was very honest of นั่น you. คือคำขอโทษจากมึงใช่ ก็แล้วแต่มึงจะคิด เดี๋ยว ที่มึงขู่ว่าจะแฉเรื่องอาถรรพ์ของโรงเรียนอะมึงหมายความว่าไง ตำแหน่งสารวัตรนักเรียนมันสำคัญกับมึงขนาดนั้นเลยเหรอ ดิ มันทำให้กูช่วยโรงเรียนนี้ได้ไง กูก็นึกว่ามึงอยากได้โควต้าคนดีสีสุพโลเข้าเรียนมหาลัยพร้อมทุนซะอีก ก็มีส่วน แต่ในสายตากูอะมึงไม่เหมาะกับอะไรแบบนั้นหรอก ทำไมวะ ในสายตามึงกูดูกระจอกมากนะเหรอ ทำไมมึงต้องทำตัวเชื่องเพื่อรอรับรางวัลจากคนพวกนั้นด้วยอะ แล้วการที่กูพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิทธิพิเศษเหมือนคนอื่นมันผิดมากเหรอวะ พวกที่เกิดมามีอภิสิทธิ์แบบมึงอะอยากย้ายโรงเรียนตอนไหนก็ได้ That's very presumptuous. Doesn't really strike me as the entitled type, no? เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มน้าขอโทษนะ เครื่องตั้งเวลามันเสีย แล้วนี่เป็นไรกันหรือเปล่าอ่ะ ไม่เป็นไรได้ไงอะนะ เปียกขนาดเนี้ย At least I is smiling again there. เฮ้ยหลอกด้วยดิ แล้วทำไมคะ พวกหนูเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ วสุวัฒน์มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ What the fuck is going on with what, ใน no? สายตากูอะมึงเหมาะกับอะไรแบบนี้มากกว่าอีก Oh, that line makes more sense now after what he just said about the title not suiting him. I feel like Watt's got some stuff going on, no? Every time we see him, he's like a little bit sad. ต้องไปตอนนี้เลยเหรอพ่อ พรุ่งนี้ไม่ได้เหรอครับ ป้าพรแกกำลังจะไปต่างจังหวัดแล้ว แกรออยู่ ไปตอนนี้เลยนะลูก ครับ
อะไรอ่ะ เอาเสื้อกูไปใส่ก่อนดิ มึงรีบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเสื้อมึงกูไปให้แม่บ้านซักให้ แล้วพรุ่งนี้กูเอามาคืน คิดนานเดี๋ยวไปไม่ทันนะมึง อยากให้กูไปส่งไหม ไม่ต้อง กูไปเองได้ Why do you have to be so aggressive, man? He's been nice to you, no? ในสายตากูอะ That does suit him a lot, no? It really does. ไม่เว้ย กูไม่อยากเป็นเหมือนมึง ยังไม่เคยลองเลย จะรู้ได้ไงว่าไม่อยากเป็นเหมือนกู กูรู้ก็แล้วกัน เอาเสื้อกูมานี่ เดี๋ยวกูไปซักเอง กูบอกมานี่ไง Checkmate. Cute. He definitely likes him, no? He's just really nervous by his feelings or something, or like he... I don't know. He definitely likes him though, right? It's a cool damn jacket, no? ทำไมต้องเป็นมึงด้วยวะ Is that why he's fighting his feelings so much? Because it's like a technically a rule breaker, I guess. It goes against everything he's meant to stand for. So Akkayan is like not the kind of person that he thinks people would approve of. Jeez. ไอ้นี่มึงรู้ที่เปิดไฟเลี้ยวมาได้ไงปาดไม่ได้ มึงเจอกู เดี๋ยวช่างเขาเถอะคุณ Okay, you got some road ใช่ครับ rage. พ่อ ช่างเขาเถอะครับ ไม่เป็นไรหรอก อ้าว มาเหมือนกันเหรอ นี่ผมนึกว่าเรานั่งกัน2 คนนะ อย่างเงียบ The fuck? ขอโทษทีครับ พอดีคิดอะไรเพลินไปหน่อย ๆเป็นผู้ชายอย่าคิดอะไรมากตัวผู้ก็ทำตัวเต็มๆอย่างเงี้ยโดนคนรังแกเอาอ่ะ Oh, I have a feeling I'm gonna hate งั้นผม you. ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลูก Oof. ตูดเอ้ยแล้วทำไมคะ พวกหนูเป็นแบบเนี้ยแล้วมันไปเดือดร้อนใครไม่ทราบคะ พวกมึงยังไม่รู้อีกเหรอวะ รู้อะไรวะพี่ พูดมาดิ You've no idea how much that word pisses me off, man. I immediately get put in a bad แม่ mood. ก็มีแต่คนถามว่า มึงเรียนโรงเรียนตุ๊ดใช่ไหม คนอื่นเนี่ยเขามีแต่สร้างชื่อเสียงกับโรงเรียน แต่พวกมึงเนี่ยทำลายชื่อเสียงโรงเรียน ถ้าหายไปได้ ก็คงจะดีสินะ ตั้งแต่แม่แต่งงานใหม่ ลูกก็ไม่เคยแสดงออกถึงความรู้สึกอะไรให้แม่เห็นเลย Well, that makes a lot more sense now we've met the stepdad, no? คงไม่มีอะไร มันก็ไม่มีอะไรครับแม่ พ่อเขาก็ดีกับผมครับ Okay, if you say so. I like these two a whole bunch too, I'm not gonna lie. I like them a lot now.
Bruce Wayne Is that gonna be Khan? Ooh, that's kind of creepy, though. ใช่วะเราถั่วพูอะนายอะเราก็ Bruce Wayne I find that voice really creepy. That's really fucking creeping me out, no? Would that be Khan, like, too afraid to talk to him as himself, maybe? I feel like that's something he would do, right? All right, what's going on with you? What you've been a mystery to me the last few episodes. What is on his mind? มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อาจารย์ครับคราวที่แล้วที่อาจารย์บอกผมว่าผมดูไม่สนุกกับการเรียนเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วผมชอบหนังนะครับแต่ว่า Oh, he's thinking about the film thing. Because he wanted to do communications, right? But his family wouldn't agree with it. ใช่ครับอาจารย์รู้จักด้วยเหรอครับ พอดีอาจารย์มีเพื่อนเป็นซีเนียร์ไฟคนข้างหนังอินดี้อยู่คนหนึ่งเหมือนกันน่ะ โหดีจังครับ เราได้บอกที่บ้านหรือยังเรื่องความชอบของเธอ เขาบอกว่ามันไร้สาระครับมันประกอบอาชีพไม่ได้แล้วก็ไม่มั่นคงเหมือนหมอกับวิศวะครับ เป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยเนาะแต่รู้อะไรไหมวะสุวัสด์เราไม่จำเป็นต้องทำตามความคาดหวังของคนอื่นทุกเรื่องก็ได้นะ งั้นอาจารย์ไปสอนก่อนนะ Good teacher, no? The only one so far that's actually a nice teacher. I agree with her. Do it, man. Follow your dreams. กลุ่มคนที่เห็นด้วยกับพวกแก๊งโลกไม่ลืมเนี่ยขยายตัวมากขึ้นครับ Really, the 3 people in the world remembers. ที่สารวัตรนักเรียนมาใช้อำนาจข่มขู่แบบเนี้ย ทำไมมึงถึงอยากเป็นสารวัตรนักเรียนวะ มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ Cute. I'm fucking living for this dynamic of Ayan just like out of nowhere flirting, and then Ak's face is just like, oh my god, what do I do? It's great. Ak has definitely got some inner conflict going on right now. นี่หายไป3 วันเองเหรอวะ กว่าจะครบเดือนตามคำสั่งของป่ากะลากะลาคุณเว้ย มึงเรียกเขากะลากะลาเดี๋ยวเขามาแล้วมึงก็ซวยอีกอะแล้วมึงเจอสมุดบันทึกยังวะ ยังอะ He doesn't seem to be trying very hard to find it, no? ทำไมมึงถึงอยากเป็นสารวัตรนักเรียนวะ ก็กูเคยบอกแล้วไงว่ามันเป็นตำแหน่งที่กูจะได้ช่วยโรงเรียนนี้ ไม่ดิ เอาแบบจุดที่ทำให้มึงสนใจแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย มึงจะอยากรู้ไปทำไมวะ ก็ไม่ทำไมอ่ะ กูแค่อยากรู้ สมัยที่กูมาเรียนที่นี่แรกๆอ่ะมันคงมีกระดาษแปะที่หน้าผากกูมั้งว่ากูเป็นพวกบ้านนอกเม่งก็เลยมีแต่คนมาแกล้งกูบูลลี่กูพอกูทนไม่ไหวกูก็เลยต่อยพวกเม่งไป Jeez. มึงอะนะ You do that a lot, huh? ดิแล้วพอกูต่อยพวกเม่งไปนะเว้ยกูก็โดนพาตัวไปห้องฝ่ายปกครองแล้วกูก็ไปเจอกับอาจารย์ฎีกาผู้ช่วยฝ่ายปกครองคนที่โรงเรียนเก่ามันขโมยตัวไปไงชีวิตกูเม่งเปลี่ยนไปเลยเว้ยเพราะเขาเม่งโคตรจะเข้าใจเลย Cute. แล้วไงต่อวะ
It must be quite nice for Ayan, right? To hear Ak talk so nicely about Dika. เขาเป็นประธานชมรมสารวัตรนักเรียนคนก่อน งานสีชิบุโรปีนี้เรียบร้อยดีนะ เรียบร้อยดีครับอาจารย์ ขาดเหลืออะไรไหม ก็ขาดเหลือรวบรวมรายชื่อนิดหน่อยครับอาจารย์ ได้งั้นเดี๋ยวประสานงานกับอาจารย์นิกาเลยนะ อาจารย์นิกาประสานกับติ๊กด้วยนะ ได้ครับ สวัสดีครับ อักใช่ไหม ครับ นี่พี่เมธประธานชมรมสารวัตรนักเรียน Oh god, I know him from something, right? Oh, he's really familiar to me. กูโคตรคลิกเลย กูอยากเป็นแบบพี่เขาอะ Your name Mess? จุดเริ่มต้นลัทธิข้างโรงเรียนป่วยๆของมึงอะนะ ถ้ามึงยังไม่เลิกว่าโรงเรียน Oh, I got like really strong, like I know him feels. เดี๋ยวมึงก็โดนกูจับหอมแก้มหรอกไอ้ตัว Cute. มึงพอเลย แล้วตอนนี้อาจารย์ดีกาเป็นไงบ้างวะ Think Ak's gonna figure it out? Because he knows someone close to Ayan died, right? กูไปก่อนนะ เดี๋ยวกูต้องไปทำธุระให้แม่ต่อ That reaction surely has got to like flag something in Ak. Surely. Is he gonna put the two together? I have to find out. If I know that guy, it will distract me for the rest of the episode. I have to know him from something, right? What was his name? Mess? Where the fuck is he? Ain't no way that's him. Ain't no way. อาจารย์นิกาเลยนะ อาจารย์นิกาประสานกับติ๊กด้วยนะ ได้ครับ สวัสดีครับ อักใช่ไหม ครับ นี่พี่เมธประธานชมรมสารวัตรนักเรียน Shit, he looks so different, no? I didn't even know he was in this. Did anyone tell me and I just forgot? Sorry, it's not even on. This is this guy from Vice Versa, the other part of the Friendship Square. He looks so different. Like, even Neo, he's got like a different hairstyle and a different personality and everything, but I still recognized him instantly and knew exactly who he was. I didn't get that with him. I was like, I definitely know him. I get really strong deja vu, but it just didn't click. He seems so different to me for some reason. That's great. I like him too. I want him to have a pairing with, is it Boom? มึงรู้ป่ะ That's what I want. กูเจอเขานะเว้ย กูโคตรคลิกเลย Oh, I'm too far behind now. Where did I get to? Like here, right? I'm sorry, I got really distracted. I'm really glad I looked that up. I can't believe I didn't recognize him, like, properly. ช่วยด้วยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยดูสิคะ อาจารย์เนี่ยค่ะข่มขู่หนู ไม่ไหวค่ะ จะอยู่เฉยๆกันแบบนี้หรอคะ ครั้งหน้าออกมาประท้วงกันเยอะๆนะคะ มากันเยอะๆนะคะทุกคน ออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะ ใช่ค่ะโอ้ยเอาอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยทุกคนค่ะช่วยด้วยค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยโทรศัพท์กูรุนแรงไปปะคะ Pretty. Damn. God damn.
เชิญชวนชาวสุพโลออกมาเรียกร้องต่อการละเมิดของโรงเรียนกับแคมเปญถกเถียงท้าอาถรรพ์มาดูกันนะคะว่าอาถรรพ์มันจะทำลายพวกเราได้หรือไม่ Anne seemed pretty happy about all the stir up, right? อาจารย์ชาดกไปสัมมนาแต่ฝากแจ้งให้พวกเราจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ครับอาจารย์ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เสียงแตกออกเป็น3 กลุ่มครับอาจารย์ กลุ่มคนที่เห็นด้วยกับพวกแก๊งโลกไม่ลืมเนี่ยขยายตัวมากขึ้นครับ แต่กลุ่มที่เห็นด้วยกับทางโรงเรียนเนี่ยยังคงมีมากกว่าครับ แล้วกลุ่มที่3ล่ะ เป็นกลุ่มพลังเงียบที่วางตัวเป็นกลางครับ ถ้าเราปล่อยความขัดแย้งให้รุนแรงขึ้นเนี่ยผมกลัวว่าจะเกิดการทำร้ายกันเองครับ ขอให้อย่าถึงขั้นนั้นเลยนะ ก็ถ้าอาถรรพ์ของสุโรกลับมาก็คงหยุดพวกนั้นได้ครับ อาถรรพ์อีกแล้วเหรอ แต่พวกนั้นก็โดนอาถรรพ์ไปแล้วนี่ ใช่ครับ เริ่มจากโดนขโมยของอุบัติเหตุของหล่นทับรถชน ถ้าตามตำนานก็เหลืออีกอย่างหนึ่งครับถูกเผา The curse is that predictable that they know all of the stages that it would do. I'm not. I don't trust it, no. มึงทำใบเนี้ยเสร็จอะทำให้กูอีกใบได้ไหมไปไหนอะ I'm gonna be floored if the curse turns out to be real. I'm not gonna lie. This whole time I've been like, nah. เลิศประเสริฐสีเท่ามึงทั้งสวยและเลิศขนาดเนี้ยก็ธรรมดาอยู่แล้วก็หลบไปค่ะคนสวยจะเดินหลบเนาะอีดอกเดินดีๆสิคะไม่อ้อมล่ะ Do you guys ever study? โชว์มั้งอีเนียนโอ้โหเฮ้ยพี่พวกมึงอยู่ได้ละนี่มันไม่ชัดเจนไปหน่อยเหรอที่สารวัตรนักเรียนมาใช้อำนาจข่มขู่แบบเนี้ยกูไม่ได้มาข่มขู่กูมาเตือนพวกมึงเพราะกูเป็นห่วงแล้วกูก็ไม่อยากให้อาถรรพ์นั้นกลับมาเล่นงานพวกมึงอีกอาถรรพ์เหรอคะ พี่เลิกเอาตำนานแอปแอมาหลอกพวกหนูเถอะค่ะไม่มีค่ะอาถรรพ์พวกหนู I'm with them on that one. ไม่กลัวทำไมพวกมึงดื้อขนาดนี้วะเอาของพวกหนูคืนมาด้วยค่ะทางหนูนี่ครับ I just don't know whether or not the prefects are in on the fact the curse isn't real. Or if it's just the teachers. I would assume the prefects aren't in on it, right? ไอ้ทั่วมันได้ข้อความนี้ปะ I feel like I know him from something too, right? หากไม่อยากเป็นเหยื่อคำสาปของตำนานสุพโล นี่มันอะไรวะเนี่ย ไม่รู้อ่ะ We don't know very much about Namo, do we? Other than he really wanted to be a prefect. โอ้ยอีนงไม่เปิดไฟแล้วจะมองเห็นไหมคะก็ตากูยังดีอยู่นี่คะอีดอกโอ้ยเหนื่อยมากแม่ What the fuck are you guys doing? If you put this much effort into your studies, I swear, man, you could be the next president, no? Or prime minister. ยอดคอมเมนต์ที่สนับสนุนแคมเปญพวกเราอะเยอะขึ้นจากรอบก่อนเป็นเท่าตัวเลยนะเว้ยพวกแกดีใจอะแกมีคนเห็นด้วยกับพวกเราเยอะมากฉันว่าพรุ่งนี้พวกเราต้องทำให้โรงเรียนกลับมาทบทวนกฎระเบียบเก่าๆที่ล้าสมัยใหม่ให้ได้สู้อีกหน่อยนะพวกมึงสู้ไอ้มึงสู้ให้สมกับที่ I love how they're protesting like the uniforms and not being able to use your phone and shit, all the normal stuff that every school has in place. They're not protesting the fucking like military style teaching methods. No, that's what concerns me. จะต้องดีกว่านี้ Friendship triangle, I guess. พวกมึงสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้สู้ yes Okay, man, you guys do you, you know?
Was that Ak? Ain't no way, man. Curse isn't real. Ak does know this. He is doing the shit, no? Why is Ayan stopping him? Why is Ayan there? What is happening? You can't leave the episode there, man. What is happening? Yeah. ก็ได้เกิดสุริยคราสแล้ว เดี๋ยวมันโดนอาถรรพ์กูจะโดนอาถรรพ์ได้ไง กูแค่อยากให้พวกมึงหยุด กูไม่ได้อยากทำร้ายใคร ถ้ามีใครตายขึ้นมา จะทำยังไง ว่าถ้ากูทำไม่ได้อะทุกคนจะผิดหวังในตัวกู มันไม่มีอะไรดีที่สุดเว้ย I'm sorry, just give me a second. My brain is processing some shit right now, okay? I'm running on Windows 95 in my brain. I'm trying to work out how many people know about this, no? Let's just take a second. I want to keep everyone on screen while I figure shit out. Curse isn't real. Does not surprise me. Been aware of that since episode 1, right? It smelled bullshit from a mile away. And it was very convenient that it was a curse to keep the rule breakers in line. For sure. I knew someone was going to be behind it because someone had to be, right? But I thought it would be like the teachers. And I was just trying to work out if the prefects knew about it. And I came to the conclusion that they didn't. Because, like... well, there were several times when I just thought, like, that conversation only really makes sense if they don't know about it, right? Like, even in this episode, right here, they were talking to the teachers. It was just the prefects and the assistant for the student welfare, right, teacher? And yet Khan still mentioned the curse as if it was something to be afraid of. So I was like, well, he must believe in the curse then? Unless they're just trying to convince the teacher lady because she's new. So they're trying to get her to believe in the curse? So I was under the impression that the prefects didn't know what the teachers were up to. Like, this was the big bad dude, you know? But it sounds like... I mean, he's still the big bad dude, I think. But it sounds like Ak not only knows the curse isn't real, but is also behind all of the stuff going on. Like, he's the one actually physically doing the shit that is happening. Which would make sense, right? He's head of prefect club and everything, and he met the mess guy, so he probably got, like, brought into it in kind of a... Again, it's kind of like a cult kind of way, you know? He probably got taught everything that he needs to do. Again, I'm getting strong The Village vibes, right? So that's something to come to terms with, but then it's got me thinking, like, what about Khan and what? Do they know? Or is Ak hiding it from them? Because Khan is like, he comes across like he's fucking terrified of this curse, no? He brings it up more than anyone else. He's always the one that's like, oh, he keeps saying to Tua, I don't want you to get hurt by the curse.
So unless he's just trying to keep Tua convinced that the curse is real, it sounds like they're completely unaware and oblivious and they think it's real and they don't know that Akka's doing all of this shit, no? So that just puts, like, Akk in with all these guys. But he doesn't strike me as a bad person. Like, even in the preview, you can tell... Again, it's this pressure to do what he's been told is right. Right? And you can already see that kind of wavering. But wait, if he's behind it, who started the car in episode 1? Because he was standing with the protesters when the car came, no? The car came from, like, Ayan's direction. So maybe these guys are in on it now? And helping? Maybe it was a teacher. I don't know, man. I'm very confused right now. And then, why did Ayan turn up out of nowhere at that point to where the protesters' stuff was? Why was he even there? And then, I guess he stopped Akk because he didn't want all the fire and shit to happen and all of that stuff, but... They just, like, quietly look at each other. Ayan doesn't even look that mad about what he's just seen. I don't know, we'll have to get into that next episode, see if there's a big confrontation or if Ayan is quite understanding about it. It depends what Access's reasons are for doing this, right? Because he, especially at the beginning of the show, he really believed in everything this dude was saying, right? And all of the rules that were in place and the way things were done. He believed it was, like, the right thing to do. So, looking at it from, like, that perspective of him doing what he thinks is right, he's probably just doing all of this because he thinks he's protecting the school and trying to keep people in line, and I don't know. Maybe Ayan can show him that, like, this isn't the way to do things. I don't know how much everybody knows. I'm concerned about the other prefects, like, how much do they know? Are they being lied to by Akk? Or are they hiding stuff too? Can I trust them? I thought I could kind of trust him, but I didn't think he would be behind the curse stuff. And which one of these motherfuckers has the notebook? My bet is between Tua and this Namo guy, right? Because again, these three seemed hella surprised when Akk and Ayan came down the stairs towards these two. Khan was like, what happened? What the fuck is going on? They seemed a little bit surprised by it, no? And I don't want to think badly of Tua or anything. I like him a lot, I really do. He definitely gives me the good boy vibes. But with a show like this, it's the most innocent looking characters that I feel like you need to be careful of, no? So I don't want to just, like, immediately trust him because I've done that before with characters and I've completely regretted it. I feel like if these three are in the clear, it has to be one of these two, no? We don't know anything about this guy. I've got nothing on him. So I don't really trust him. Tua, I trust a lot, and that makes me distrust him, no? Like, if you're really thinking someone's, like, all good in a show like this, maybe they're not. But he seems like such a sweetheart. I'm kind of blown away, I'm not gonna lie. What else happened in this episode? Because I'm after that, my mind is blank. We saw a new character in a flashback. We saw Mess, played by U, which I did not realize. I recognized him, but I couldn't place, like, a name or a face to him. So he was the head of the prefects before Akk was. I'm guessing he's graduated now. We've got Khan having more gay panic when holding Tua's hand. And I was talking to a friend about this yesterday, because I was talking about the first 4 episodes that I watched, and the scene with the Cafe of Diversity and how wildly uncomfortable Khan seemed to be at the idea that people thought that
him and Ak were like together as a couple in the cafe. It's really nice to see a show that handles, I mean, I call it gay panic because it's an easy term to use, but it's coming to terms with your sexuality and realizing that maybe your sexuality wasn't what you thought it was. Potentially being in the closet, although I don't think that Khan is necessarily like in the closet and that aware of everything. I think he's still trying to work out what his feelings are, right? About everything and what his sexuality even is. It's really nice to see all of that confusion and insecurity and panic handled in a way that doesn't come across homophobic, right? Because I said it in Together that like Tyne, his absolute insistence on liking girls, and he was very defensive about the idea that he might be assumed to like guys, especially in the beginning of the show. At a certain point, that kind of insistence and stubbornness and defensiveness, it almost came across a little bit offensive because it was like he was so against the idea of being thought of to be gay or even bi. The idea, just like, he was so defensive about it, so it kind of almost came across a little bit homophobic to me. Like, it at a certain point it just becomes a little bit offensive. I'm not saying that Tyne was a homophobic character. I'm not. I'm just saying, like, I didn't like the way that it was handled. In this, it's handled really well, no? Everything Khan is going through, you can see on his face that he's definitely got feelings developing for Tua. He's very confused about them. He's very panicked and defensive when people assume that he's with a guy in the cafe, for example. And then when people like saw him holding hands with Tua, you can see that panic and that fear and that confusion, and he doesn't know like what to do or how to handle or process it. But it's handled in such a delicate way. It doesn't come across like in any way negative or homophobic. It comes across very realistic for someone struggling to work out what their sexuality is at that age. It's incredibly realistic. I think they've handled it really well. And I find it very interesting that in that scene, it was Tua that let go of Khan's hand and pulled away because he could pick up on that insecurity and he didn't want Khan to feel uncomfortable. I really like the way that they're handling the stuff that is going on with them, whatever the fuck is going on with them. I love the way they're handling it. It's progressing like in a really realistic, natural, organic way. In a way that doesn't come across like negative, you know? We saw a bit of what's going on with him. He is really into this film stuff. And I think he's kind of decided that that's what he wants to do as a career and stuff, but the parents are not on board at all. It's kind of nice that he confided in the teacher. It's so good that the teacher he confided in was the nice one who actually was helpful and said the right thing, which was basically, it's your life. At some point, you got to start living it for you. We know nothing about Namo. I've seen him have like one scene that is really memorable, and that's with him trying to pretend to be a prefect and take a phone off someone. So I don't really have like that many positive experiences to associate with him. So where I'm at right now is I don't trust this Chaddock guy. I trust the newbie teacher lady. I don't trust this lady because she's mean all the time. I don't trust the judo teacher either. He seems like an asshole. I want to trust Khan. I do. I don't know if I do. We need to find out more next episode about what this situation is with Ak, like doing the curse stuff, and find out how much the friendship triangle knows. I want to say that they're oblivious and Ak hasn't told anyone, and that would make sense to me. That kind of pressure that he feels, like he's completely on his own, you know, with that secret. So that would make sense to me. So that's what I want to happen. That's what I'm hoping is going on, is these two are oblivious. I really want to trust him. I really want to trust him.
I did trust you. I didn't think you'd be behind stuff like this. Starting a fire and shit is really problematic. It's also not the first show I've seen that actor play a character that burns something down. I think he's doing it for what he believes is the right reasons. But we can't trust him right now, right? I trust you. I don't know everything going on with him. He's definitely got stuff that we don't know about, right? And then I feel like again with the same with Khan, I want to trust what? And I don't trust you. I don't trust you. I don't trust you. I don't trust you, the teacher. I don't trust you. I want to trust you, and you. And then these two as well. Well, it looks like next episode we might see these guys have a confrontation where they talk about what's going on. So I'm gonna get into that and try and get some answers. Bye!